Bantwana bendlu yokunqula, bantwana bendlu yokucamagusha, nina ndlu emnyama, nina bantwana bembola, naku kaloku umzukulwana kaNxele ebhodisa umandondendonde limpungela zikaXhosa, usiqwengana sengqungqumbana ngathi ngumthamendlela. Bantu abadala, ndiyacamagusha, ndithi makube chosi, kube hele. Amanyange mawavule indlela, kube mhlophe. Izwi lanamhlanje ndifuna ulibamba kwincwadi ethi Usomagqabi. Le ncwadi yayingumdlalo omfutshane owawuthanda ukudlalwa nguba uMandla Myekwe Radio Xhosa ngo-1985. Awu bantu abadala, wowu, imbali nzima. Ibali likaSomagqabi ndilithatha njengesiprofeto apho nyana bakaMnguni bame phezu kweNile River bathatha isigqibo emveni kokuba begqugule bexoxa ngabantu abadala. Uyabuza omnye into yokokuba siwathini nala maxhego kuba sizukwazi ukuwela nawo kulo mlambo mkhulu kangaka, sizawuthi sisasokola ukuwela nawo la maxhego lufika utshaba lusibulale. Ngoko ke masiwabulale la maxhego, sakube siwabulele kuza kuba lula ukuwela umlambo iNile. Ithi mbali ke uXhosa nangani wayengahambisani nokubulawa kwenkonde nenkondekazi, kodwa wayengalikhuphi litsole into yokokuba akayifuni into yokubulawa kwenkonde nenkondekazi kuba kwayena Xhosa wayesoyikisela ubomi bakhe. Eli bali ke ndaligqibela kudala, andisalilandeli ngokupheleleyo. Oyaziyo le ncwadi okanye olaziyo eli bali uyakuyikhumbula okanye uyakulikhumbula ibali elalisithi Usomagqabi. Owu, imbali inde, imbali buhlungu bantu abadala. Uthi unobalisa kweli bali athe la madoda xa eza kubabulala abantu abadala, kwavela intombazane yayinengcondo incinci ekuthiwa nguSomagqabi. Uthi unobalisa yayingalwi, yayisenza imihlola, kanti izinyanya zingene kule ntombazana into yokokuba le ntombazana mayibe namandla okulwa ilwele into yokokuba abantu abadala mabangabulawa ngenxa yento yokokuba bebonwa bengasenaxabiso. Xa uyijonga imbali, le mbali yayisisiprofeto esichaza le nto eyenzekayo namhlanje, apho abantu abafundileyo bathe bathatha isigqibo ngenkolo kaNtu besithi bonke abantu abathi bekwinkolo kaNtu babe bengamaKrestu mababulawe kuba balibazisa uhambo. Uyabona la madoda ayethatha isigqibo phezu kweNile, athi uyayibona nale Nile indlela enkulu ngayo, ngeke sikwazi ukuwela lo mlambo sihamba nabantu abadala abaza kusilibazisa. Namhlanje ke nabantu benkolo kaNtu batsho bathi la maxhego alibele kukungxabalaza ngootata bethu nootatomkhulu bethu masiwabulale kuba ayasilibazisa. Asikwazi ukude siyimise ngokupheleleyo inkolo kaNtu kuba silityaziswa ngabazali bethu abangxabalazileyo. Into engcono masibabulale. Le mbiza iphekwayo namhlanje yokubulawa kwabantu abadala yimbiza eyaprofetwa kwango-1985, into yokokuba basekhona abantu abaza kuza besiza besithi baphethe inkolo kaNtu kodwa babe bebulala abantu abadala ababazalayo kuba bebabona bengasenaxabiso. Njengokuba abazali bethu besizele basikhulisele ezinkonzweni, sade sangala madoda singawo, sade saba ngaba mama singabo, yesh.
Amadoda amadala akhuliselwe ezinkonzweni, oomama abadala bakhuliselwe ezinkonzweni, namhlanje bathe ebantwaneni. Vukelani ootatomkhulu benu abangxabalazileyo neenkosi zenu ezingxabalazileyo. Ayingomlona lowo, kuba umntu omdala xa umbulala awuthathi krele umhlabe ngalo. Umntu omdala umbulala ngamazwi owathethayo. Umntu omdala xa umbulala akudingeki uba mawuthathe ikrele umhlabe. Ngelaa xesha uthetha ngalo uthetha izinto ezimhlabekisayo, umntu omdala ugqibile ukumbulala. Ngelaa xesha nina nithi nithetha inyani, nithetha amaqiniso, nimele inyani, nibe nigxeka kabuhlungu nigxeka abantu abadala abangangootatomkhulu benu, nigqibile ukufaka ikrele ezintliziyweni zabo, kuba ngelaa xesha nithetha amazwi ahlabayo kubo, imiphefumlo yabo iyafa, kushiyeka inyama. Kwathi kanti abantu abadala sele ngoku bonke bebhubhile, kushiyeke kuphela iinyama zabo. Thina sibona inyama, imiphefumlo yabantu abadala iyabhubha, ibhubhile, iseza kubhubha, ibulawa ngabantwana abathi bamele inyani, kodwa babe bengcikiva abantu abadala, bethetha kabuhlungu ngabantu abadala. Yeyiphi le nyani inokodlula ukumamela umntu omdala, kuba sikhuliswe ngeentsomi, asizange sabazonda ootata bethu ngoku sikhulisela ezintsomini, sikhuliswe ngamagongqongqo, sakhuliswa ngamazim. Asibasoli ngoku sikhulisa ngolo hlobo, kuba luhlobo ababekholelwa into yokuba liya kusinceda. Babekholelwa ukuba liya kusinceda. Ndisazama ukhangela into yokokuba inokokuba ngubani na ke ngoku usomagqabi wanamhlanje oza kuma athi abantu abadala mabangabulawa. Khumbula ke into yokokuba uthe yakuvela usomagqabi wathi abantu abadala niyakubabulala ndifile. Amadoda amphuthaphutha, kodwa ayebethwa into angayiboniyo, nanjengokuba nohoho bemphuthaphutha babethwa into abangayiboniyo kuba amanani kaYouTube ayenyuka. Daluxolo akanamali yokuthenga amangqina, akanamali, akanamfundo, akananto uDaluxolo. Kodwa emva kwakhe kumama Nyange athi siza kuqaqambisa kule misebenzi, mazinyuke ii-subscribers zakho Daluxolo hoho, mazinyuke ii-viewers zakho Daluxolo hoho. Uthi ngoku usesisihlupheki usiso, kodwa kungabonakali okokuhlupheka kuba ngamanani uzawuqaqamba. Nangenyani ozanayo othi abantu abadala mabangathethiswa kabukhali. Abantu abadala mabangathethiswa kabukhali. Yazi kukho umbongo kaProfessor Abner Nyamende e-UCT, uthi zenicwenga ukuthetha magorha kutu, zenicwenga ukuthetha amagorha kutu. Amagorha ngabantu abacenga ukuthetha, ngabantu abacenga ukuthetha. Igorha lithethi njena kanjani, igorha liyawalungiselela amazwi, kuba igorha likhalipha. Ikhalipha likhalipha nangokuthetha, kwaye ikhalipha alinakuyikhokela imfazwe eza kubulalisa abantu abadala, bebulawa ngoonyana babo, bebulawa ngabazukulwana. Sijongene nengxaki ngoku apha amaxhego namaxhegwazana edlwengulwa, apha amaxhego namaxhegwazana etyelwa iimali zeenkamnkam. Ecaleni kukho abantu abathi sanukuwathemba la maxhego namaxhegwazana kuba ngamamenemene ongxabalaza. Bathi iBhayibhile asinayo esintwini. Yintoni le ndigqiba ushumayela ngayo ngoku? Ndiseza neevesi ezininzi. Camagu, makudede ubumnyama kuvele ukukhanya, bantwana bombethi ingubo yembola.